ТӀедогӀахьа хьайн хьиджаб, сан йиша, хазаллина а доцуш, кечъяларна а доцуш, цӀена АллахӀан дуьхьа. АллахӀа муха боху хьажахьа, сан йиша: «يا أيها النبي», ай пайхамар, «قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين». Хьайн зударшка дӀаала, хьайн йоӀаршка дӀаала, бусалбанийн зударшка дӀаала. «يدنين عليهن من جلابيبهن», шайн духарш тӀедогӀа ала цаьрга, ши куьг, юьхь йоцург дӀахьулде ала цаьрга. «ذلك أدنى أن يعرفن», тӀаккха хьуна уьш бовза герга ду-кх, уьш хьакъасто боьха зударех, «فلا يؤذين». ТӀаккха уьш цхьаммо сийсаз бийр ма бац. Цаьрга цхьаммо совнах бекаш бийр ма бац, забарш йийр ма яц. Совнах дегдуьйцур ма дац цаьрга цхьаммо. Ах ерзана яьлла хьайогӀучуьнга шайн дегнаш чохь боьха цамгар яра цаьрга муха хьожа ма гина вайна, цаьрга бекаш муха бо ма гина вайна. Цаьрга сигналаш ечу, шакарш ечу уьш хьера ма боху цара нах, ша тилла ю и, нах тилош.